Noj qab nyob zoo rau tsoom niam tsoom txib tsoom saib hmov thiab tshua txhua leej txhua tus, tsis hais nyob rau lub teb chaws twg sab ntuj twg los xij. Lub sij hawm tam sim no yog hnub xiab 30 na yom, hnub 30 lub 4 hlis ntuj nyob rau xyoo 2026. Hnub no yog hnub quốc tế lao động, yog hnub Bác Hồ giải phóng tau teb chaws qaum teb Nyab Laj teb no. Ces hnub no peb tuaj noj mov haus npias ua si nyob rau hnub no. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom saib hmov thiab tshua txhua leej txhua tus, nej ho sawv daws ho soj qab saib kuv Zoo Mos Xyooj coj peb los noj mov saib kwv tij neej tsa peb haus npias ua ke hnub no. Xws li peb muaj ob peb leej xws li cov me nyuam huv si na, lawv tuaj ib tog pem nyob rau ntawm peb cov txiv neej peb nyob rau nram no thiab cov niam tsev peb. Es nyob zoo rau ib tsoom niam tsoom txiv tsoom saib hmov thiab tshua txhua leej txhua tus na, nej ho soj qab saib thiab saib peb noj mov ua ke na. Lub no dab tsi cov phooj ywg nej paub no? Koj tsis paub ces comment tuaj. Qab tshaj. Tsis mam no, haus lub npias rau nej sawv daws. Npias haus zaub loj tom koj lawm, haus koj npa niam tes. Haus koj npa tsis tau lub, koj npa twb qaug. Haus zuag, tseev los teb haus xwb. Haus cawv haus ib ob ntiv tsis ntshai ne. Haus los haus me ntshai koj npab tshaj. Cawv los npab ua ntshai no. Haus ib pliag mam yeej haus. Suav tus na. Ib haus, tus no, koj haus yog haus. Txiv tsis muaj txiv nyob no tsis muaj neeg hais tau koj haus. Bật video cũng mặc nha. Mus pem cov taws. Qhuav no, nyuam qhuav no kiag. Mus pem cov taws. Qhuav lawm, hauv qab taws es ntawm muab tsob es nroj maum npua, maum niag tsob nroj es pub pub npua yog. Kuv tib neeg Thaib no mas Thaib los txog thaum koj Thaib. Nej noj tsuag mas koj mus tom qhov ko xwb, nyob tom ntawd no, mus nrog tsev zaum nyob tod. Ok. Ua los av lawm. Tab sis mas tsis tseev, tseev no. Cov qe puas tau ib leeg lub na? Nyob zoo na, lub no yog qe zaj. Pab tus no. Lub no noj tsis tau me tub, koj tsis paub. Muaj yawm noj tau. Noj tau rab nyiaj lawm. Qab tias thawj zaug noj lub no. Tôi cũng lần đầu ăn nhá anh em nhá. Anh em cứ mò xem, bình luận ra xem ai biết quả này quả gì cơ. Muaj diav mas tso ntshe yus tso diav. Koj muab, yawg koj muab ua nyob ko ces koj muab rab diav hais cov no los tso rau. Noj mas. Mus xwb. Noj li ko xwb. Tias qab tshaj plaws yog phooj ywg na. Lub qe no kuv xav tias noj tsis, qe no, qe dab. Hom no yog hom qe tsis muaj nkaub, cov qe tsis muaj nkaub. Ces rau nej xwb. Peb mas yeej tsis hauv lub zos no. Tsis tau ntes, tsis tau qhov. Ntes qhov mas ntes kiag tau mas Mus tsheb nyias tuaj ib tug, kom poob los tsis me ntsis lawm nyias tuaj nyias tsis nyias. Zam kuv tuaj ib tug, tau voog los nkag nyob. Lub thib ob los kom muaj koj nyuam qhuav lub ko na. Lub ko rov qab haus. Kuv yeej haus ntau mas ib lub txawm kab nyam kiag ntau na, kuv tsis qaug thiab mas kuv tsis kab nyam kiag. Laus tua txog ib ntawm no li ntau. Laus, laus, laus koj kawg. Laus lawm hais tias kawg. Mog tau ntawd. Laus tias paub tias ho. Laus tua laus. Qe no. Qe zaj. Qe zaj tua. Lawv tias hauv tub lawv kom wb nrog lawv, lawv tias wb tsis sim cov Hmoob tias wb tsis ncav mas. Kuv hlub mas kuv tsis pub lawv tsis muaj kov, tas lawv tsis yaum, lawv yaum nrog lawv dawm dab yus tsis quen. Noj ntau. Peb noj ntawm no saib yog. Ab tsi noj tawv tiag. Qaib tes mas. Koj tes tau tawm los. Txhob cuag daim ko. Daim no mus nrog hluas nkauj pw tau yog. Nws muaj ib tso iab mos ha. Qab mos los iab mos ha. Noj ib yam li noj cov ntoo muab ho mus mus. Tsis noj tau no ha. Luag li laus luag tau noj mas. Muab tej tus xij twb cas koj muab laim nram nrad không đi về được. Noj tau tau tswm yeej tswm kawg rau hauv. Bà ơi, bà ơi. Bà. Mus rau niam tso mus ntxuav rau. Ra đây đi, ra đây. Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na, coj peb rov qab los sib ntsib txog lub sij hawm no xwb, peb mam sib ntsib dua lwm lub sij hawm lwm lub clip video dua na.